like a Hellcat. Hallo, wie geht's? J'espère que vous allez bien. Alors اليوم غادي نكملوا la suite تاع السوجي باك 2016 اللي تحدث على Umwelt Schutz. Umweltverschmutzung, okay? حبسنا عند Sprechfähigkeit A. Wortschatz. Ersetzen Sie das unterstrichene Wort durch ein Synonym aus dem Text. Okay? Die Verunreinigung des Wassers bringt unsere Existenz in Gefahr. اللي يكون عنده ديجا مكتسبات قبلية يعرف Verunreinigung سينونيم تاعو Verschmutzung. هنايا في التكست ما عندناش Verschmutzung وحدها راهي هنايا Luft Verschmutzung. حنا ندو الكلمة اللي رانا مسحقينها. اوكي الوغ غادي ندو Verschmutzung. توجور لي سينونيم يكونوا من التكست ياه. اوكي الوغ نبلاصوها هنايا. Die Verschmutzung. Die Verschmutzung des Wassers bringt unsere Existenz in Gefahr. Voilà. ديجا هادي تكون في راسنا وديجا نكونو فاهمين التكست باه نطيقو نديروهم. Ergänzen Sie das Gegenteil des unterstrichenen Wortes aus dem Text. In der Stadt ist die Luft, aber auf dem Land ist sie rein. معناتها في الداخل تاع المدينة يكون ملوث وبرا زعما على برا. aus dem Land ist rein نضيف. استغل غادي نروح نحوسو على كلمة ملوث. نورمالمون شفناها هنايا في التكست مين قالك die Menschen atmen versuchte Luft. هايل versuchte Luft راهم يتنفسوا هواء ملوث. فوالا c'est-à-dire نلقاوها هايلة لا ريبونس. Versucht. In der Stadt ist die Luft versucht, aber auf dem Land ist sie rein. Voilà رانا ريبوندينا. مين نكونو فاهمين التكست يجينا كلش سهل. Wortbildung. Bilden Sie aus dem folgenden Adjektiv das passende Substantiv. مدونا Adjektiv قالونا صنعوها Substantiv. ليكون قاري الدرس تاع دي زوفيكسيون دي بروفيكسيون يعرف بلي زوبر تنعد لي زادجيكتيف دي كا سبيسيال. اوكي دوك نوريلكم. هنايا في الجنب Ausnahme Sauberkeit. دايره غي ايش بارزام ال هما اللي نزيدولهم كايت وزاوبر من لي كا سبيسيال اللي نزيدولها كايت ستادير زاوبر دي زاوبر كايت. دي زاوبر كايت. فوالا ريبوندينا عليها. الارتيكل ماجيسكول هذا كامل اللي نقطو عليهم ياه. لي زادجيكتيف اي لي فيرب ايت écrit minuscule minuscule. Mais نديرو substantif l'article c'est obligé ou le majuscule c'est obligé. اوكي قالك bilden Sie aus dem folgenden Verb das passende Substantiv. قلنا لي فيرب باه نردوهم substantif كامل نزيدو لهم ung نقلعو لهم الاندونغن سوا eln سوا iren سوا ann. l'essentiel نزيدو لهم ung ماشي كاع مهم la plupart. كيما في ändern يولي die Veränderung. فوالا زدنا له ung. Let's mit Grammatik. Setzen Sie ins Präteritum. Les terminaisons تاع Präteritum هما te, tes, te, ten, tet, ten. Bon, dimension راهي plural و atmen c'est un verbe régulier. C'est-à-dire dimension remplaçant par sie plural. Dimension atmeten frische Luft. Ten parce que on remplacera par sie تاع plural.
فوالا ريبوندينا كي نكونوا عاقلين على لا ريغل تاع لي تيرمينيزون تاع البريتيريتون. قالك زيتن زي انس بيرفكت، هضرت عليها قلت بلي دوك نوريلكم دقيقه. قاع تحت في الورقه، قاع تحت غادي كاتبه das Kind mag Schokolade essen. Perfect. Das Kind hat Schokolade essen mögen. درنا haben ins Präsens le verbe خليناه مع التالي كيما راه، و le modal verbe mag ولا mögen c'est-à-dire modal verbe im infinitif ولات عندنا دوبل infinitif هو نكتب كاع مع التالي. اما في ليكزامبل كاع التالي السطر التالي das Kind mag Schokolade un point. Das Kind hat Schokolade gemacht. هنا من ما كانش الفيرب مع المودال فيرب صرفناه عادي ودرنا البيت فاي على حساب هاد لا كونجيغيزون اللي خطره مديتها gedurft, gekonnt, gemusst, gemocht. اوكي مي مين يكون معاه لو فيرب غادي نديرو هابن ويولو دوبل انفينيتيف لو فيرب ابري المودال فيرب على فينيتيف. اوكي نطبقوها على فوالا كيفاش غادي تولي haben ins Präsens der Mensch hat die Tierarten schützen müssen. سي بون فوالا ريبوندينا عليها باسكو ديجا راه كاين فيرب على هذيك المودال فيرب يولي على فان ولا فينيتيف. اوكي نروحو للتروازيام. ersetzen Sie die unterstrichene Wörter durch das passende Modal Verb. لازم نكونوا عارفين لي مودال فيرب وين اجوتيهم. قالك die Regierung hat die Absicht die erneuerbaren هنا ني غلطة erneuerbaren Energien zu nutzen. روحو شوفو في لي مودال فيرب هاد دي ابزيشت نديرو معاها مودال فيرب. wollen die Absicht haben zu der Wunsch haben zu c'est-à-dire wollen من يكون عندنا Absicht haben zu Wunsch haben zu كيما راهي دروك c'est-à-dire غادي نديرو مودال فيرب wollen. Voilà. Die Regierung will, parce que die Regierung راهي singular, die Regierung will die erneuerbaren Energien nutzen. نصرفوه عادي c'est-à-dire هاد دي Absicht غادي تنقلع و تو غادي تنقلع ونصرفو wollen عادي نكونو تاني عارفين الكونجيغيزون تاع wollen. موراها setzen Sie ins Passiv die Chemikalien haben die Natur verschmutzt c'est-à-dire رانا في passive perfect. alors كونوا عارفين القاعدة تاعو اللي هي sein is presence ist durch parce que Chemikalien تنعد metal durch die Chemikalien ist durch die Chemikalien موراها البيت فاي et à la fin wurden mit o. فوالا رانا حليناها باسكو كنا عارفين القاعدة sein ist presence durch oder von مع البيرسون durch mit مع الميتال الوسائل الوسيلة و بيت فاي بلس wurden تدخل في القاعدة سي اوبليجي. اوكي قالك ergänzen Sie das passende relativ pronomen. بون بنعرفو وينها relative pronomen لازم هاد الجملة اللي راهي في الوسط ردوها كيما كانت كيما في لافراز الأولى dimension haben Gesundheitsprobleme باينة الزوجة ما تقولش نبداو in der Großstadt leben die Menschen non alors باينة بلي die Menschen leben in der Großstadt. die Menschen راهي singular راهي nominative plural نشوفو في الطابلو nominative plural شولا المودال فيرب تاعو. اوكي فوالا الطابلو nominative plural article تاعو دي relative pronomen دي c'est-à-dire دي. فوالا die Menschen die in der Großstadt leben haben Gesundheit. الناس اللي راهم يعيشوا في المدن الكبيرة عندهم مشاكل صحية. كونوا حافظين الطابلو تاع relative pronomen سي اوبليجي. قالك ديكلينيرن زي كونوا حافظين الطابلو تاع gemischte adjektiv Deklination und schwache adjektiv Deklination. die technisch Fortschritt hat die Leben die Menschen verändert. الأولى Fortschritt نقولوا der
technische Wort der. Bon, c'est-à-dire nominatif masculinum. L'adjectif تنزاد لها e, c'est-à-dire der technische Fortschritt hat. Après haben عندنا accusatif. Hat das Leben Leben تنعاد neutrum, c'est-à-dire hat das Leben موراه directement راه كاين substantif, c'est-à-dire رانا في الجينيتيف. Die Menschen hat das Leben der Menschen plural genitiv hat das Leben der Menschen verändert. فوالا حلينا ديكليني غنزيد باسكو ديجا كلو حافظين طابلو تاع adjectif déclination. Bon, كان هذا هو النص تاع السوجي تاع باك 2016. Je vais dire باك 2020 يا Sie können auf Wiedersehen. Tschüss. Like a Hellcat.